ban tore gari chapai heli ama balbu haradi gari je hajan hajan chatna thaudana ama gama chatya de habi khomdaran ma siju lepiu tawriba khongjang je akoi isa jing haure iba isu jing haure iba tungi damakta mase akoi khongjang je changjan jabane se mayam na ju ne asat awong tawriba sing su chawga piu haina midai thongda hajar adubu hauji akoi leiba ki irang ji hauji tawje sensa si matang ji ja ti hauji NRC sana tingai ki matung jida NRC chanaba matungda akoi sensa se thiba hobiu NRC sana tinga sensa se thiba hobiga no IDP singje huji masa masa gi lebamda hanjal hambiu ase hanjan digai maya dida ka mana sensa se thibi ga doinoba sensa thiba je akoi apumba mayang gona akoi ju supam pam jadre aji akoi gi manipur si dawji tawje sensa sina kaimba hangi ba NRC na sana do tabdi akoi gi metei jingje pumang ma ye lawmi jingje loina mangani aduna mayangi makata saka nena tawriba sisu hoji akoi hoji paliba minister ju akoi sensa sigi matangda waje khara ju hayanjani adu amata haidre aduna hoji paliba lengak sisu sinasu akoi je amuta di sensa se thiba honbigi nu haibaje akoi si withdraw tawbiu adu ena si je hana chalanbiu haina akoi amata oina akoi mayamgi akoi mara pabi ima bian akoi ngasi thokchariba banje sina amata oina khola oina akoi je si asigi da mata koi ban tawjaban ade pisingju masa masa yumda hanjan biraba aduga awaba tadana hoji leiriba mayam adagi asi ana mayam ju yawgre si matang sida sensa sima je lepiro aduga akoi anasi hana sanna hambiu haibaje midagi thongda ikongno na hajari hayeng bawni ai hayeng atana dum makata nam jangdi akoi hayeng bawje mayang khongjang changsali makai akoi sensa sigi matang ida akoi changsan jagini khongjang si aya gari nungli sari bathori ba isa isu chali ba mayam se sisu noi gi damakta ni na haraga akoi je noi su chali ba jing je lepi na ba hajari tungi mirongi damakta ni akoi na hoji tawri ba se aduga ana aye dharma karma si damakta di akoi khitang adum akoi thajagani aduga tawbadabu isa jing na chalbi pia lambi da ban tawre gari chapai heli ama balbu haradi gari je hajan hajan chatna thaudana ama gama chatya de habi khomdaran ma siju lepiu tawriba khongjang je akoi isa jing haure iba isu jing haure iba tungi damakta mase akoi khongjang je changjan jabane se mayam na ju ne asat awong tawriba sing su chawga piu haina midai thongda hajar